E haere ake nei i Te Karere. Kua hinga te kaikawe pūrongo Māori rongonui, kaikawe pūrongo hoki o mua o Te Karere a Pere Maitai, e 67 ōna pakeke. Mō te wā tuatahi ka tuku kōrero te Kāwana o ngā uiuinga maha mō te tūkinotanga o ngā hōia Māori, me te hia kē nei ngā tau o ngā mahi kaikiri, whakahāwea hoki. I ngā rangi whakatā, pōhiritia e te Ariki nui Kuini Ngāwai Hono i te Pō i te tini me te mano ki te whakanui i tōna rīketa tuatahi hei Kuini Māori ki Tūrangawaewae. E ngā whatu mauri o ngā tihi whakarongo kōrero rarau mai rā ki te karere. Kua hinga te kaikawe pūrongo Māori rongonui, kaikawe pūrongo hoki o mua o te karere a Pere Maitai, e 67 ōna pakeke. I tū tōna tangihana ki te marae o Manutai i Nūhaka, i reira i tuku ko ngā roimata aroha mōna kua ngaro nei. Nei rā tā tātou kaikawe pūrongo a Irena Smith. He tohunga o te ao pāpāho Māori kua riro. Tūturu. Ahakoa nō tērā marae, nō tērā marae, ko Te Manutai tāna tino marae. Kua hoki mai a Pere Maitai ki tōna ūkaipō takoto ai, he tangata i kaha ki te āwhina i ōna marae, hapū, whānau hoki. Te reo kia rere ki te ao! Ko au tētahi o ērā, ā, ko tā māua ko te kōrero Māori noa iho i ngā wā katoa. Ā, āe, nā reira, kei konei wāna hua, ā, i te rā nei, i ngā pō kua, kua pahure ake nei. Ko ia hoki tētahi o ngā kaiwhakaako, manaaki hoki i te nuinga o ngā kaipāpāho Māori, arā, ki te reo irirangi o Ruia mai, i Tāmaki Makaurau. Tangata karekau i, kare koe i kite e riri ana, kare i rongo i te mea o te reo, kare i piki, kare i heke, i noho kotahi tonu tōna reo i ngā wā katoa. Ā, me te aha, no, karekau tonu i mutu te hiahia pere i a i wana tarina i ētahi wā. Ko ngā mea i mahi i tōna taha, e mahara tonu ana ki te tangata pukumahi. I te wā mahi ai hei, hei rīpoata hoki rā, karekau hei raruraru ki a ia kia tuku atu rā nā pātai, ahakoa o te wīwī, te wāwā, te whakautu ki a ia, ka kau atu rā te tangata rā kia hopi ma, hop, hoki mai rā, ara, ki te kaupapa, kōrero hi atu rā. Ko Pere te tangata ako i a au ki te whakahaere o ēnei mea, ki te mahi i tēnei mahi. Me taku tumeke ki a ia, Ko te tangata tuatahi i tonoa māua ki te whai ko Matiu Rata. Ana ko taku tumeke, ka mea, ka, ka mea atu a, a Matiu ki a Pere, kia hia te roa? Ka mea anō a Pere, kotahi meneti noa tā mātou hiahia. A, ka, well, te rude ke o tēnei tangata. He pononga o te Hāhi Perehipitīriana, He tangata aroha. Tino Ankara, he tino pāpā ki aku tamariki, ki ngā tamariki katoa o te marae. And I, ka, ka whakaae te katoa o te whānau, he tangata whakatoi, he tangata whakaputa mōhio ki a mātou te whānau, engari koirā ko ia. Nō reira ko āna tākoha mai ki tona iwi, otirā ki ngā kaipāpāho o te wā. Well, ki a au, arā tonu te, te tohu o Pere hei kawe mā tātou ko te whakaiti. E te rangatira e Pere, haere atu rā, okioki atu. Irana Smith, Te Karere. 16 noa ngā tau a Te Rangitukiwaho Edwards ka whiwhi i tōna mataora hei tohu whakamānawa. Ko ia tētahi o te 30 tāngata i whakawhiwhia ki te moko kanohi i tētahi wānanga mokopapa mō ngā uri o Ngāti Wai. Kei a Harata Brown te roanga atu. Tākina ake rā te taitara ki Motukōkako Hakatahoia rā ngā tikitiki o Tū te Mahurangi. Koinei te uri o Ngāti Wai 16 ngā tau tōmua i te wero o te ngīra. Tū mai te tō ki a Haumi e, hui e, i tāiki e. I ngā wā o aku tūpuna, he, ehara i te mea he mea rerekē kia whai ngā rangatahi te moko, ehara i te mea he tauhou ngā mahi tā moko ki ahau, nā reira, Ki ahau nei tika ana te wā. He aha kei tū ai te awe māpara, he tangata kē. Ao ake te rā ka puta i te whei ao ki te ao marama, ko te taonga o te mataora. Kua tino tau taku wairua i te kitenga o aku hoa, haka ana aku whānau, haka ana mōku, ā, Āe. Ko te ngākau o te pāpā i hanga wehi tonu i te tono mai a tā māua tamaiti me taku mōhio i pērā tahi tana māmā. Engari i roto i te wānanga me te mārō o tana hiahia. I konā mātou ka whakaaro ake, ko wai hoki māua ki te haukoti. He au here toroa whai mai rā ki au. Ā, whakarauora ana ko ngā taonga o tua whakarere e te hunga rangatahi nei. Whai mai rā ki au! Ko Waitangi Piripi tēnei, ka whai moko kauae i te wā e 17 ōna tau. I te mea kua tupu ake i tō tātou ao Māori, mai te kōhanga reo tae noa ki te wharekura kia whakaatu ki te ao, Āe, he Māori au, Māori ake nei. He kuia i te tuatahi. E ngunguru nei ngā tai o te ākau roa. Ko tana tamāhine ka whai ake. He hononga ki oku tupuna, ki oku mokopuna hoki kei te heke mai, ā, he hononga ki toku whānau, ki toku iwi, ā, ki toku, ki te ao Māori. Kua tāngia taku māmā, taku tuahine, nā, ko te pātai ināianei, e. Āhea koe kake ake ki te tēpu me kī. He ara, he. Ā, he kaupapa ā-iwi e tōpū ana i ngā uri o Ngāti Wai. Ka aro ana koutou kia whiwhi moko, mahia, mahia te mahi. Ina kore ko koutou mā wai? E mana ai te kōrero, tāia tō moko hei hoa matenga mōu. Hārata Brown, Te Karere. A muri ake i ngā whakatairanga i pōhiritia ai e te i te Ariki Nui Kuini Ngāwai Hono i te pō, a te tuawaru, i te tini me te mano ki te whakanui i tōna rīketa tuatahi hei Kuini Māori ki Tūrangawaewae. Hei taiopenga kapa He taiopenga kapa haka i tū i te pokapū o Rotorua i te mutunga wiki nei kia pai ai tā rā ngā kapa e ono o Te Arawa te whakahoki i te aroha ki te whānau me te hapori. Nau mai anō. I ngā rangi whakatā pōhiritia ai e te Arikinui Kuini Ngawai Hono i te pō i te tini me te mano ki te whakanui i tōna rīketa tuatahi hei Kuini Māori ki Tūrangawaewae. Ki tēnei huinga waka i whakatū ai ko ngā whakataetae waka, ngā waka taua, ngā waka pakihi, ā, i tū hoki ngā rōpū kapa haka i tū ki te matatini o te kāhui maunga. Kia titiro ake tātou ki tēnei purongo. Kei te hoki aku whakaaro ki a Kingi Tuheitia, ana e kite ki te nei i ngā waka taua o tēnei rā e poroporoaki ana i te Kingi engari e whakanui ana i te Kuini. Kua hirahira tū ngā taera o te ngākau. Me kī ai kāre anō i pau te aroha, nē? Kei te tangi tonu mātou ki tō tātou Kīngi. Ahakoa kua noho mai tana tamāhine hei tauiratanga mō te, me kī ai mō te, mō te āhuatanga o te Ariki. I tohua e te motu ko ia, ha, ko ia. Mauria mai te aroha ki a koro e. Koa te ngākau a te Kuini ki te tae mai ngā kapa katoa o te motu, ā, he mea whakaū i te kotahitanga i kaha poua e Kīngi Tūheitia, otirā e hiahia ana te Kuini ki te kōkiri atu i te kotahitanga o te motu, ā, me tana tino harikoa kua tau mai a Whakaue, te toa whakaihu waka o Te Matatini, ki te whakangahau i tana iwi. Ko te mea kē, nā te Pākehā i te tīmatanga i tērā taha o te awa. Ka mutu, ka whakaaro ake ngā Pākehā kia, kia mutu atu i a ratou, nā te poea te tohutohu, haria mai ki Tūrangawaewae, māku hei, hei manaaki. Me āta whakatinanatia tātou te, te oati i waihotia mai e ia. Mehemea e kore tātou e whakatinanangia, he aha? He aha? Kua noho tātou pēnei te pōhara? hei, hei, me kī ai, hei mōkai mō te Pākehā, nē? Engari ka noho. Kotahi tātou i roto i ngā, me kī ai, ngā hāpori, ngā tangata tiriti, hei whakakotahi i te taua kōrero raka, āe, koirā. Kei te kite au i te hiakai me te hiahia a tō mātou ake reanga, tōna reanga, ngā pēpi ki te kōhanga reo e tino whakapūmau ana ki tō tātou Ariki nui. Nō reira, he, he koanga ngākau te kite i te mea tērā tētahi wā i te ahu pēwhea, you know, ngā whakaaro a tō tātou Ariki nui mō te kaupapa o te Kīngitanga ki tō mātou ake reanga. Nō reira, he koanga ngākau te kite i ngā iwi o te motu e amohia ake ana i taua ōhākī a tō tātou Kīngi. Ka mutu kua 140 tau ināianei tēnei kaupapa e haere ana i roto o Ngāruawāhia. Nō reira ko te Ko te mihi nui ki ngā whakakitenga a te poea, otirā ki ngā kaumātua o te wā, kia ora tonu ai, kia pātata tonu ai te wairua o te awa ki ngā ngākau o te tangata. He puna aroha, he taiope ngā kapa haka i tū i te pokapū o Rotorua i te mutunga wiki nei, ā, kia āhei ngā kaihaka o ngā kapa e ono o Te Arawa i haere ki te matatini o Te Kāhui Maunga Kia whakahoki aroha ki te whānau hāpai me ngā hapori, ka mutu i tae hoki te Ariki nui, Kuini ngā wai hono i te pō me te Kingitanga ki te karanga o te rā. Nei rā te pūrongo a Herewini Waikato. He puna aroha, he tānga manawa. Ko te huihuinga o ngā kapa haka toa o Te Arawa. I tuku ēnei kaupapa i runga i te hari, te koa, ehara i te whakataetae. Ka tū tahi ngā whānau. We're just feeling all excited and butterflies and I can feel the vibe. He mea whakahōnore te kaupapa i te tatūtanga mai o te Ariki Kuini Ngāwaihono i te pō. Inanahi i runga i te awa o Waikato ka tū te rīketa, ka whakautua e ngā kapa haka o Te Arawa. Nō reira kua haere mai ki te whakakanohi i te aroha kua ruia ki runga ki a ia, ā, hei whakakanohi ake ki ōna huānga o Te Arawa waka i tēnei rā. Kua whakarangatiratia tō tā tātou kaupapa e te taenga mai o tō tātou Ariki nō reira āe, nō mātou, nō Te Arawa whānui te maringa nui i tana taenga mai ki a, ki a mātou, otirā ki tā tātou kaupapa. Neke atu i te 20,000 tāngata i tae ā-tinana mai ki te tautoko i te hui, kohi pūtea mō te kaupapa Smear Your Mea. Te mea anō rā kia maumahara tahi tātou, te iwi, haere ki ngā tākuta, ki ngā ratonga hauora, ki te tiaki pai o tātou nei tinana. Ka tū anō he puna aroha i ngā tau e rua e heke mai ana. Hironi Waikato, Te Karere. Ka whakahoki kōrero mai te Kāwana mō te wā tuatahi ki ngā uiuinga nui rawa mō te tūkinotanga o ngā hōia Māori, me te hia kē nei ngā tau o ngā mahi kaikiri, whakahāwea hoki. I te rangi nei i rangona ko ngā reo o ngā ika ā-whiro me ō rātou whānau. Mā ngā kōrero whakahoki a te Kāwana, Ka whakarerekē i te hitori hoea o Aotearoa me tana hononga ki a Ngāi Māori, ā, ka tohua tēnei rā hirahira ki te marae o Rongomaraeroa o ngā hau e whā. Anei te purongo a Linini Tuitupou. Whakaeke mai ki raro i te maunga Ruapehu e ki. Kei te para ngā toa o Tūmatauenga i te huarahi ki tēnei marae o Rongomairoa o ngā hau e whā. Anei tātou kua hia, kua hia ngā hui e kōrero ana mō te ope kātua me ōna wāhanga e toru. Ko te tikanga Māori te mātū o ngā whakahaeretanga mō te ope kātua ināianei, heoi anō, kāre aua tikanga i whakamanahia i roto i ngā tau. Mēnā he ope taua tāku ka whakatutūhia au te puehu. Āe, māmā ki te Māori te tarapekepeke haere i runga i te marae. Te kī kai a au te mana, kai a au te mana motuhake. Ko te mana motuhake kai te Karauna. Ko ngā kupu taurangi i rangona whānui mai i tēnei kaikerēme tuatahi, e kore pea e eke ki tōna i wawata ai te hōia Māori o te pakanga i Vietnam. Ko tāna me aro mai te Karauna, nā te mea i pāngia ia i te paihana Agent Orange, he aha hoki rā kāre rātou i mau kākahu tika i taua wā. This is the first chance that the Crown's had to give evidence throughout the whole tribunal. Me te whiwhi rongoā mō ngā pānga kino ki te tinana, otirā, te whakaoranga me te pūtea tautoko. Some of these stories have been pretty hard to hear. Um, what that leads me to believe that is in the past we could have done a lot better. Ko tētahi o rātou i kōrero atu i roto i ngā tau, ko tā Roberts Bomb Gillies. I roto i āna tau whakamutunga, i whawhai ia mō te mana o te 28. They just discharged us and, and more or less forgot about us. Ko te aronga nui o tēnei arotakenga He whakatika i ngā tūāhuatanga mō ngā toa o Tūmatauenga, haere ake nei. Lineni Tuitupou, Te Karere. A muri ake i ngā pānui hokohoko ka tiro ake tātou ki tētahi tānga manawa nō te tau 1987. Hoki mai anō, hei whakakapi ake i ngā pūrongo a Te Karere i tēnei rā kia titiro ake tātou ki tēnei tānga manawa o te rīketa i Tūrangawaewae i te tau 1987, kei a Tukuroirangi Morgan tēnei pūrongo. I tere pīpī whakaao ngā tāngata puta noa i ngā tōpito e whā o Te Ika-a-Māui ki te whakaora anō tēnā mahi te hoe waka. Mō ngētehi, he tuatahitanga tēnei kia hoe i runga i te kare o te wai. Mō ngēnei tāngata, kua roa rawa rātou e whakatū korepi ana ngō rātou tinana kia whakareri rātou mō tēnei rā. Ki te, ki te titiro atu ki ngā tau e haere mai nei, nā, kia, kia kaha tātou ki te, ki te mahi i ngā waka nei, ki te, ki te kōrero waka kia, kia hoe ai ngā tāngata katoa whakataetae o, o, o Aotearoa. Nā runga i te maha o ngā tai tamariki i whakahaeretia ai te wāhanga mō ngā tamariki o ngā kura tuatahi i te Paraire kua taha atu nei. Engari mō ngā mano tāngata i tae ki te tutuki i te reo karanga o te rā, he wā ngahau tēnei hei piki i ngā momo mihini e huri kau ana, e huri tītaha ana, e taiawhio haere ana. He wā anō tēnei hei whakapau moni kia tutuki ai ngā hiahia kua roa rawa atu e tūmanakotia ana. Mō ngā tāngata kārekau he raihana, e kore rātou e whāinatia e te hunga pirihimana ahakoa tukia tētehi ki tētehi. I whakahaeretia te whakataetae tope rākau hei kīnaki i ngērā atu o ngā momo mahi ngahau. I tuwheratia te whare kēhua Nina hei whakaohoho i te wairua o ngā mea e uru ana ki ngāna rūma. Mō ngā marae huri noa i te rohe o Waikato, he rā tēnei hei whakahaere i ō rātou kaupapa kohikohi moni Hei āwhina i ngā kaupapa e whakahaeretia ana i runga i ngō rātou marae. E whai ake nei ko nga tohu huarere o tō rohe. Koinā tātou kōrero mō te rangi nei, noho ora mai.